Standard of Living pen lang kanglum arong arat aphan Rongmongve Kothuri along hormu keron. Bokajan Police Station kaparlong angkang Sariajan pen Paklangso adak Manik Lekthe pu abangphu aphan pangthek thekthe akari akeng patong tekangpet. India International Star Icon for National Pageant along Bokajan athare Anu Kumar Dey kehai anong-ik kelong. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Lumding atovar theso ajur along kedo The Art of Living pen Jakhong 18 arni Rongmongve Kothuri along pali damsi lang kanglum arat aphan jo padap kecho kejun ahormu rondam. Bokajan Subdivision kaparlo Rongmongve Kothuri along Jakhong 18 arni lang kanglum arat aphan jo padap kecho kejun ahormu Diphu Lumding atovar theso ajur along kedo The Art of Living pen rondam. Lang kethe kevang ahut kesung kepho bang 150 ahemtun aphan sang, dali, him, phurui athe, jangthu, lang abong, mekoi chet, sabon haihui ronsi kerap pajir pusi The Art of Living ahamphang pen pachetak pon. Bokajan Police Station kaparlo angkang Sariajan pen Paklangso adak malom Jakhong niphai 17 aningve porphai 11 apor malom Manik Lekthe pu abangphu aphan akeng patong tekangpet pu pherangke pen birta pale. Bokajan pen Japralangso methang ahem bike pen kachedam bom ahut Balipathar anat pen kevang akari menmen Manik Lekthe aphan akeng patong tekangpet. Bokajan Police, ASU lapen pherangke atum alangliphan tongsekot pen Bokajan PHC along an pali damlo. Bonsitame Bokajan CHC along se kelang ajaton kavedet ajok Dimapur Nikos Hospital along an 108 pen ponsi non keso abangphu aphan doctor atum langpon bomlo. Alangliphan komatne kerapdun aning hangbang do pulote phone number 9101469446 along keloji aphan pachini. Karbi Anglong along lang kethe kevang ajok chiri 540 sose ahidi asok nahok nanglo pusi Karbi Anglong District Agriculture Saikam pen kanahok aphai lakhasi paklang. Karbi Anglong District Agriculture Saikam pen pining lang kethe kevang ajok chiri 540 sose ahidi sok kanahok nanglo pusi pachetak. Kanahok aphai Agriculture Saikam pen kepaklang ateng ke Lumbajong keparlo Dhansiri, Langso Le-et ahavar chiri 110, Bokajan keparlo Balipathar, Sarihajan, Deopani, Delai ahavar chiri 50, Nilip keparlo Kalioni, Koilamati, Merabheti, Deithor along chiri 50, Rongmongve keparlo Kat ahavar chiri 100, Samelangso angkang chiri 60, Dokmoka keparlo chiri 130, lapen Howraghat angkang Rajapathar Sanpura ahavar hidi sok chiri 40 sose nahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council lapen akaprek kaprek hamphang asong penta lang kanglum arat along patebok damsi jo pedap kenang ahormu rondam. Non malomso apor aphan birta mo into paisna. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu iklo. Pragyoti ITA Center for Performing Arts, Machkhowa, Guwahati along kapaman pon India International Star Icon for National Pageant along non hejong Karbi Anglong Bokajan athari Anu Kumar Dey chepalongdun. Karbi Anglong Bokajan Pakali arong amekar inut cycle kaselam akulat kachobi abangphu Noni Gopal Dey asopo Anu Kumar Dey abarim Diphu Government College along kacharli ariso India International Star Icon for National Pageant along chepatedunsi kehai nong-e kachepalongdun abirta ripdunlong. West Karbi Anglong District Amreng Constituency kaparlo angkang Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkri ajok lang keroi pen lang hemphi kacheleng atovar pini arni anta kedam kevang aphan mesen atovar avelang. Karbi Anglong District Agriculture Saikam West Karbi Anglong ahempi Hamren pen Meghalaya alongri ahoi an kilometer 30 an ajak do. Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkri ajok pini arni anta lang keroi pen lang hemphi an kacheleng aphan mesen atovar avelang. Kacheleng atovar keheno parpik ajok jasemet pen keso ke-un-e pen chenglok ason ason akesung rat atum kachetong aputhak chinidunsi Kelvin Star Ingti, Graceware Kathar, rong asar Jona Tokbi, Sarthe Ingti lapen keklem kedam along dorde phophe khidat kedo-an kipi pajirdun. Laso along planning inghi atum pen patirpi ponsi rong arat atum pen tovar kaselamji aphan kesung kepho arat mate lang keroi pen langhempi arat atum ning isivet pen kachingki kachethan padolo. Lapen idon pen tangka sika 500 an kachirung kacherekji aphan mei along cheparai ponlo. Mei along kacheparai ateng pen Jakhong niphai 18 arni kedam kevang kesung kepho kachechak dor mate Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum akerap kachonghong un-edet ajok ning cherot put pen kedukdet keboidet arat atum idon ahem pen tangka sika 500 chirung cherek pensi kedam kevang akesung pen kachepajokji aphan rat thurpak pen kilometer 2 sose kacheleng atovar selam ponlo pusi pherangke aphan pachinidun. Lason thakthaksi kevangjilang arni sitame tovar kaselam asai dengponthuji puta than pachiniponthu. To pini nelitum dak Langkeroi arong arat atum kasiksak akatora abang ke lahelo ye. Nelitum kedo kedam tovar ave. Lasi Karbi Anglong arleng kethe atum sitame nangrapre, lasi nelitum Langkeroi ke main pillar kedovek arong lo, lapen arong kadokave don 120 ba don 15 do. Setame pini nelitum methang idon pharo kachirung pensi non laso gari kechehang lapen nelitum JCB kechehang pen non pini la-an arat pen nelitum la methang joike aphan pu tovar kacheselam. Lasi laso kacheselam along Karbi Anglong arleng kethe atum sitame thang akerap nelitum aphan ave. Lasi ningduk alam lo, nelitum Karbi Anglong along main pillar along kedodun atum aphan ta nanghon nangjinso asonte nelitum sitame Karbi Anglong arlo nelitum kedodun ning arong muchotji pusi nelitum Langkeroi arong arat ahin pen choningrilo. Adap birta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.